Куславкка район больницинче юсав хыҫҫӑн пациентсене йышӑнма пуҫланӑ. Ҫӗнетнӗ поликлиникӑра Оксана Баскакова пулса курчӗ. Ку ҫурта 1975 ҫулта тунӑ. Унтанпа пӗрре те тӗпрен юсаман. Поликлиникӑна йӗркене кӗртме республика бюджетӗнчен 7 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Электричество, шыв, канализаци пӑрӑхӗсене, ӑшӑ тытӑмне ҫӗнетнӗ. Пӳлӗмсене сӑрланӑ, чӳречесемпе алӑксене, урайне улӑштарнӑ. 50 ҫул хушши шӑл тухтӑрӗ пулса ӗҫленӗ. Малтан Комсомольски районта ӗҫленӗ, вара кунтах хамӑр района килтӗм. Ун чухне больницӑн начарччӗ, урайсем хӑмаллӑ, питӗ ҫӳхеллӗ, туфлисемпе килсен каблуксем путса тӑларатчӗҫ. Хальччен сивӗ те пулаканччӗ коридорта ларан, шӑнса ларан. Халь питӗ ӑшӑ, лайӑх. Урайсем те пек шӑтса кайнӑччӗ. Ҫӳреме те хӑрушӑччӗ малтан. Халь лайӑх туса панӑ. Юсав ҫулталӑк пынӑ. Ҫак тапхӑрта тухтӑрсем чирлисене ытти ҫуртсенче йышӑннӑ. Районта пурӑнакансем поликлиника ҫӗнӗрен уҫӑлнӑшӑн питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Врачсем патӗнчен тулли кӑмӑлпа тухаҫҫӗ, пулӑшнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Поликлиникӑра тухтӑрсем валли те пур майсем те пур. Ҫӗнӗ сӗтел-пукан туяннӑ. Ҫавӑн пекех юсав хыҫҫӑн тинех кунта шыв ӑшӑтмалли бойлерсем вырнаҫтарнӑ. Поликлиникӑра халӗ хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗм пур. Регистратура ӗҫне ҫӗнӗлле йӗркелени чирлисене йышӑнассине лайӑхлатрӗ, тет район больницин тӗп врачӗ Марина Макарова. Хирург пӳлӗмне пӗрремӗш хута куҫарни те самай меллӗ. Малтан аманнӑ пациентсен картлашкапа нушаланса хӑпарма тивнӗ. Ура хуҫнӑ. Вара кунта виҫӗ раз килнӗ осмотр тума. Лечение, профилактика турӗҫ, ЛФК, массажсем. Пӗрремӗш этажра халь кабинет хирурга, халь иккӗмӗш этажа улӑхмалла мар, уншӑн питӗ лайӑх. Паян поликлиникӑра 19 ытла ҫын сывлӑхне асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Сменӑра 500 пациента йышӑнма пултараҫҫӗ. Кунта хӑйсен ӗҫне лайӑх пӗлекен тухтӑрсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапах та кадрсем ҫитменни сисӗнет. Пӗчӗк хуласене Земство тухтӑрӗ программӑна хутшӑнма ирӗк панӑ хыҫҫӑн кунта кӑҫал ҫамрӑк специалистсене чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Виктор Степанов.